Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni gydweddio. Yn Duw yn tad i ni am ganmol ein braint y prynawn yma, bod ni wedi cael dod i foddio'n gras unwaith eto, yn cofio o ddiw ein tad efo ti yn ddiw trigarog, efo ti yn ddiw graslon, yn caniatáu i ni eto y fraint. Ac i ni'n gofyn i ti arglwydd y byddi di'n bresennol yn ein plith ni, ac bydd hynny'n amlwg, ac y bydd enw mawr di'n cael ei ddyrchafu, ac y bydd person yr arglwydd Iesu Grist yn dod i olwg ffydd eto. Ni'n gofyn i ti arglwydd i'n cynorthwyo ni yn ein haddoliad, fel yn bod ni yn daddoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd yn wir. Gofynnwn hyn oll yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni ganu gyda'n gilydd emyn 32. Emyn 32. Nef a deiar tir a môr sydd yn datgan mawl ein ior, fyny dithau fenaid fod yn y canol heb roi clod. Emyn 32. Wel, mai fi yw'r pregethwr gwadd, na i'ch croesawu chi i'r oedfa pawb sydd wedi ymuno ni y prynhawn yma
ac yn ôl yr arfer, ar ôl y gwasanaeth yma, fe fydd lluniaeth ysgafn ar gael. Mae yna gyhoeddi cyfarfod gweddi, trydydd nos Iau pob mis, felly Mehefin 19, fe fydd yna gwrdd gweddi. Ac yr oedfa nesaf wedyn yn Gymraeg, pnawn dydd Sul nesaf am 3:30. Ac fe gymerir yr offrwm nawr, ac wedyn fe ganwn ni yn ystod yr offrwm emyn 28, pa le, pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr, o rheinio ei ras, ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr, anfeidrol ydyw'r ceidwad a'i holl drysorau'n llawn, di derfyn yw ei gariad, di fesur yw ei ddawn. Emyn 28. Wel, i ni'n darllen yng Ngair Duw prynawn yma yn yr unfed bennod ar 20 o'r datguddiad, llyfr datguddiad, pennod 21. Fe gliwn ni air Duw gyda'n gilydd.
ac mi a welais nef newydd a deiar newydd. Canis y nef gyntaf a'r ddeiar gyntaf aeth heibio. A'r môr nid oedd mwyach. Am y fi Ioan a welais y ddinas sanctaidd Jerusalem newydd yn dyfod oddi wrth Dduw i weired o'r nef, wedi ei pharatoi fel priodasferch, wedi ei thrwsio i'w gŵr. Ac mi a glywais lef uchel allan o'r nef yn dywedyd, wele y mae pabell Duw gyda dynion, ac efe a dri gyda hwynt, a hwy a fyddant bobl iddo ef, a Duw ei hun a fydd gyda hwynt, ac a fydd yn dduw iddynt. Ac fe sych Duw ymaith bob deigr oddi wrth ei llygau twynt. A marwolaeth ni bydd mwyach, na thristwch, na llefain, na phoen ni bydd mwyach, obligid y pethau cyntaf a'i theibio. A dywedodd yr hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd wele rwyf yn gwneithio'r pob peth yn newydd. Ac efe ddywedodd wrthef, ysgrifenna, canis y mae'r geiriau hyn yn gywir ac yn ffyddlon. Ac efe ddywedodd wrthef, darfu, my fi yw alffa ac omega, y dechrau a'r diwedd. I'r hwn sydd sychedig, y rhoddaf o ffynon dwfwr y bywyd yn rhad. Yr hwn sydd yn gorchfygu, a etifedda bob peth, ac mi a fyddof iddo ef yn dduw, ac yntau a fydd i minnau yn fab. Ond i'r rhai ofnog a'r digred, a'r ffiaidd, a'r llofruddion a'r peteinwyr, a'r swyn gyfareddwyr, a'r eilyn addolwyr, a'r holl gelwyddwyr, y bydd ei rhan yn y llyn sydd yn llosgi a thân a brwmstan, yr hwn yw'r ail farwolaeth. A daeth ataf un o'r 7 angel yr oedd y 7 ffiol ganddynt yn llawn o'r 7 bla diwethaf, ac ymddiddanodd am i gan ddywedyd, tyred mi a ddangosaf i tir briodasferch, gwraig yr oen, ac efe am dig i ymaith yn yr ysbryd i fynydd mawr ac uchel, ac a ddangosodd i mi'r ddinas fawr, Jerusalem sanctaidd, yn disgyn allan o'r nef oddi wrth Dduw, a gogoniant Duw ganddi. A'i golau hi oedd debyg i fain o'r gwerthfawrocaf, megis main iaspis, yn loiw fel grisial, ac iddi fur mawr ac uchel, ac iddi 12 porth, ac wrth y pyrth 12 angel, ac enwau wedi ysgrifennu arnynt, y rhai yw enwau 12 llwyth plant Israel, o'r tŷ dwyrain 3 ffordd, o dir gogledd 3 ffordd, o dir deau 3 ffordd, o dir gorllewin 3 ffordd. Ac yr oedd mir y ddinas a 12 sylfaen iddo, ac yn ddynt enwau 12 apostol yr oen. Ar hwn oedd yn ymddiddan am i oedd a chorsen air ganddo, i fesuro'r ddinas a'i ffyrdd hi a'i mir. A'r ddinas sydd wedi'i gosod yn bedair ongl, a'i hyd sydd gymaint a'i lled, ac efe fesurodd y ddinas a'r gorsen yn 12,000 o ystadau, a'i hyd a'i lled a'i uchder sydd yn o gymaint. Ac efe fesurodd ei mir hi yn 140 wrth fesur dyn, hynny yw eiddo'r angel. Ac adeilad ei mir hi oedd o fain iaspis, a'r ddinas oedd air pyr yn debyg i wydr gloiw, a seiliau'r mir y ddinas oedd wedi ei harddu a phob rhyw fain gwerthfawr. Y sail cyntaf oedd fain iaspis, yr ail saffir, y trydydd chalcedon, y pedwerydd smaragdus, y 5 sardonyx, y 6 sardiws, y 7 chrysolithws, yr 8 beryl, y 9 topasion, y 10 chrysoprasus, yr 11 ar 10 hyasanthus, y 12 amethystus. A'r 12 porth, 12 perl oeddynt, a phob un o'r pyrth oedd o 1 perl, a heol y ddinas oedd air pyr
fel gwydir gloiw. A theml ni welais ynddi canis yr arglwydd ddew holl alluog ar oen yw ei theml hi. Ar ddinas nid rhaid iddi wrth yr hael na'r lleiad i oleuon ddi. Canis gogoniant Duw a'i goleodd hi, a'i goleuni hi ydyw'r oen. A chenhedloedd y rai cadwedig a rodiant yn ei goleuni hi, ac y mae brenhinoedd y ddeiar yn dwy'n ei gogoniant a'i hanrydedd iddi hi. A'i ffyrdd ni chair ddim y dydd, canis ni bydd nos yno. A hwy addygant o goniant ac anrhydedd y cenhedloedd iddi hi, ac nid a i mewn iddi ddim aflan, nac yn gwneithio'r ffieidra, na chelwydd, ond y rhai sydd wedi ysgrifennu yn llyfr bywyd yr oen. A bydde di Dduw i fendithio ein lles ni prynhawn yma, y rhan yna o iair sanctaidd. Amen. Gawn ni ddod at orsedd gras nawr te gyda'n gilydd, gawn ni gydweddio. Dyw a'n tad i ni yn dodydd bresenoldeb sanctaidd i y prynhawn yma. Ac i ni wedi darllen eisoes ar ddiwedd y bennod, nad aiff dim aflan i mewn i'r ddinas sanctaidd yn y nef ac yn sicr arglwydd o ran yn hunain o blegyd yn bod ni'n aflan. Fe fentre ni ddim eith bresenoldeb di. Fydden ni'n gallu dod o gwbl. Ond i ni yn diolch i ti y prynhawn mawr newydd am yr enw mwyaf mawr, erioed a glywyd sôn, am yr arglwydd Iesu Grist sydd yn cyflwyno ni i ti ein tad, yn ein cyflwyno ni wedi'n golchi, yn ein cyflwyno ni a'n pechodau ni wedi maddau ac wedi clirio, yn ein cyflwyno ni yn lan, yn sanctaidd ac yn ddifeus hyd yn oed, ac yn un mawr ddiolch i ti o'r newydd am drefn y cadw ac am ein gwaredwr annwyl. Ni'n ddyledus i ti arglwydd am bob peth sydd gyda ni o ran pethau'r byd hwn yn sicr, ac yn ddyledus i ti am bob rhodd a dawn ysbrydol. Ni'n cofio i bod nhw gyd yn eiddo i ni, pob rhodd ysbrydol yn y nefolion leoedd yn eiddo i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n diolch i ti o Dduw ein tad am ein hindeb ni a Christ y prynhawn yma, yn bod ni wedi dod i gredu ynddo fe, ac bod ni wedi dod yn rhan o'r briodasferch. I ni wedi dod arglwydd fel meini bywiol i bwyso ar y pen conglfaen. I ni ymhlith defaid y bugail da. Ac i ni'n diolch i ti am y cyswllt anatod sydd rhyngthon ni bellach ar arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti am y cyfamod gras. I ni'n diolch i ti arglwydd bod ein bendithio ni wedi sicrhau yn gyfamodol i ni. Ac fe allwn ni ddweud yn sicr am y cyfamod hedd, mae cyfamod cadarn Duw yw e. Ni sefloi le, nid ie a nag e yw. Cyfamod cryf, pwy ato ddyru ddim, nid byd na bedd all dorri i ryfedd rym. Di ysgog yw hen arfaith Duw o hyd, nid siglo mai, fel gweinion bethau'r byd. I ni'n dod felly arglwydd a'n diolchgarwch i ti am ein iachawdwriaeth ac am ein diogelwch hefyd yn yr arglwydd Iesu Grist dros amser a thragwyddoldeb. Canmol ein braint i ni felly y prynhawn yma o Dduw ein tad wrth edrych o'n cwmpas ni'n gweld plant dynion mewn tywyllwch ac heb ddiddordeb yn dy bethau di o gwbl, ac i ni'n meddwl amdano ni'n hunain ac i ni'n dweud mae gwaith gras yw'r cyfan. I ni'n olrhain y cyfan i thras di. Iesu, cwbl ydyw gwaith dy law. Ond i ni yn dymuno o Dduw ein tad, gweld ffrwyth eto
i bregethu'r Efengil yn ein dydd. A ni'n teimlo dros bobl o ddiwyntad o'n cwmpas ni yn y tywyllwch. Ni'n teimlo drostyn wrth feddwl am eu tynged tragwyddol nhw, os na ddo nhw i afel y cadw. Ac arglwydd ni'n gofyn i ti roi mwy o ymdeimlad, o driennu eto i ni ysgolid i'n dda. Ni'n gallu bod yn galed o bryd i'w gilydd. Ni'n gofyn i ti arglwydd i'n meddalhau ni. Ni'n gofyn i ti weithio yn ein calonnau ni, roi concern gwirioneddol dros ein cymdogion, a'n ffrindiau, teuluoedd ni, aelodau yn ein teuluoedd ni sydd heb blygu ti eto. Ac ni'n gofyn i ti o ddiwyntad eto y cawn ni brofi, wel, i ni'n hunain o ddiwyntad cyn yn bod ni yn gofyn dros eraill, bod ni yn dod i brofi eto'r awel o galfariaf ryn. Mawr angen arglwydd yr awel yma arno ni. Fel dy bobl di'n gyntaf i gyd. Dy bobl gysglyd farwaidd di. Ni'n gofyn i ti eto arglwydd y byddwn ni yn gweld effeithiau hyfryd yr ysbryd glân yn yr eglwys yn gyntaf i gyd, yn ein dihuno ni, yn ein deffro ni, yn ein byw hau ni o Dduw. Mawr, mawr yw'r angen. Ac wedyn arglwydd yr effeithiau hynny fydd yn canlyn wrth i'r gwaith ymestyn tu hwnt i'r eglwys ac i'r byd o'n cwmpas ni. Ni'n gofyn i ti gofio dy waith yma yn y tabernacl, a capel yr Hath, ac gofyn dy fendith di ar Dewi, Arglwydd ac Alun, ac ar Mr Hyam hefyd pan bydd e'n pregethu. Ni'n gofyn i ti arglwydd eto, y bydd na ryw arddeliad o'r newydd yn dod ar dy waith di. I ni'n gofyn i ti arglwydd anrhydedd yr arglwydd Iesu Grist, achos fe fydd yn cael y gogoniant arglwydd pan fydd bendith yn dod. Fyddwn ni'n gweld yn glir mai nid ni sydd wedi chynhyrchu hi, ond mai dod lawr mae hi wedi wneud o'r nefoedd ei hun. Felly ni'n cyflwyno'n hunain yn syml i ti prynhawn, i ti ymwneud â phob un yn yr oedfa, yn unigol os gwelid i'n dda. Ni'n diolch i ti am gael y fraint o addoli, o hynny yn ein mamiaeth. Ni'n diolch i ti am yr emynau hyfryd yma, a'r gair Duw yn fersiwn William Morgan, fersiwn arglwydd yma, gymaint o fendith wedi bod arno fe yn y gorffennol. Ac ni'n gofyn i ti eto ynglyn â hen drigareddau arglwydd ble maen nhw, ac y bydde di'n gweld yn dda hyd yn oed y prynhawn yma yn ystod y munudau nesaf i adnewyddu'r fendith os gwelid i'n dda. Ni'n gofyn i ti nawr i faddau ein beiau mawr ei therbyn ac i'n golygu ni'n gymeradwy yn yr arglwydd Iesu Grist. Amen.
Wel, fe barhawn ni yn ein addoliad ac fe ganwn ni am un 380. 380. Ac fe ganwn ni pennill hefyd sydd yn dilyn, 381. Fe roed arno bwys aiogrwydd, pwys na llai ddal modd un, cos pechodau myrdd o ddynion, heb un pechod yn ddoi hun, do fe'i gwisgwyd a chystuddiau, ffrwyth y meiau fawr a man, fel y caffwn wael bechadur aflan euog, fod yn lân. 380 ar pennill canlynol.
wel, wyddwch chi, dwi'n teimlo yn rhyfygus braidd i fentro pregethu ar ôl yr emyn yna, y ddau emyn. Destun can i bara byth, ynddo e? Yr arglwydd Iesu Grist. Mae bobl yn y byd yn canu am bob math o bethau dwl. Ac wedyn mae gyda ni destun a'r dderchog yn oes e. Yr arglwydd Iesu Grist a'i gariad. Am Iesu Grist a'i farwol glwy. Boed miloedd mwy o sôn, a dweded pob creadur byw, mae teilwng ydyw roen. Dyna fydden ni'n dweud prynawn mae gyd sydd yn credu siwr o fod. Wel, fe awn ati beth bynnag, ag i'r gair yn yr unfed ar hugen o'r datguddiad a'r 6 adnod. Datguddiad 21 ar 6 adnod, ac fe ddywedodd wrthyf darfu, dyma'r geiriau, my fi yw alffa ac omega, dechrau ar diwedd, i'r hwn sydd sychedig y rhoddaf o ffynon dwfwr y bywyd yn rhad. Oedd gan C.H. Spurgeon, fel gwyddoch chi, ddychymyg byw iawn iawn, wedi gwrth drafod yr ysgrythyr. A wyddoch chi beth mae e'n gweld fan hyn, yn yr adnod hon, mae'n adnod debyg iawn iddi, os cofiwch chi, just cyn diwedd y Beibl yn y bennod nesaf, adnod sydd yn sôn eto am ddwfwr y bywyd. Mae e'n gweld fan hyn fel petai rhyw haenau o aer yn mynd trwy'r creigiau. Mae yna strata fan hyn, ac mae gyda ni athrawiaeth y pethau diwethaf, wrth gwrs, esgatoleg. Mae gyda ni y farn, mae gyda ni bob math o bethau felly, pethau rhyfedd a diairth mewn ffordd yn llyfr y datguddiad. Ond cyn y diwedd, mae yna haen yr efengil. Mae'r aer yn dod trwodd fel petai. Ac mae'n dod trwodd yn yr adnod yma. Ac dwi'n meddwl mor hyfryd yw i fod yna adnodau efengylaidd yn wir ystyr y gair gyda ni just cyn diwedd yr ysgrythyr. Chi'n gweld petai rhywun nawr yn cymryd arno fe hunan i ddarllen gair Duw o glawr i glawr, dachrau yn Genesis wrth gwrs, ac yn gwneud i ffordd trwy'r ysgrythyr i gyd, ddim wedi dod i'r bywyd, ond just cyn y diwedd, mi fydd yna gyfle eto i ddod i gredu. Mi fydd addewidion yr efengil yn dod i'r brig unwaith eto i'w sylw fe. A dyna sydd gyda ni fan hyn yw addewid efengylaidd, addewid newyddion da. Yr arglwydd Iesu Grist yn cynnig i'r sychedig, y sawl sydd yn sychedu yn cael rhodd o ffynon dwfwr y bywyd, a hynny yn rhad. Wel, gawn ni sylwi'n gyntaf i gyd ar pwy sydd yn addo fan hyn. Cyn ni'n gwybod mae'r arglwydd Iesu Grist sydd yn addo, achos fe yw'r alffa a'r omega. Petai ni'n mynd nôl i ddechrau llyfr y datguddiad ar bennod gyntaf, chi'n cofio fe welodd Iwan gafodd ddatguddiad o berson yr arglwydd Iesu Grist, ac mae'r person hwnnw yn siarad ac mae'n dweud fanna, fi yw'r cyntaf a'r diwethaf, ac i ni'n gwybod mae'r arglwydd Iesu Grist sydd yno. Ac felly, yr un sydd yma, Iesu Grist, yr alffa a'r omega. Be mae hynny yn ei olygu bod Iesu Grist yn ddechrau ac yn ddiwedd? Wel, allwn ni ddweud hyn o leiang, allwn ni. Mae Iesu Grist yw'r dechreuad ym mhob maes y gallwn ni feddwl amdano fe. Os allwn ni feddwl am y greadigaeth, yr arglwydd Iesu Grist yw'r dechrau. Os feddyliwn ni am ragluniaeth, neu os feddyliwn ni am hanes, neu am ras, neu am iachawdwriaeth, yr arglwydd Iesu Grist yw'r dechreuad, fe yw'r alffa. Ac fe hefyd, wrth gwrs, yw'r omega. Ac felly, wrth feddwl am y ffynon yma, y ffynon dwfwr y bywyd,
Eiddo fe yw'r ffynon yma. Yr arglwydd Iesu Grist ei hun sydd wedi sefydlu'r ffynon yma. Allwn ni ddweud, mae fe hun yw'r ffynon mewn gwirionedd. Ac i ni'n gweld yn glir wrth ddarllen gair Duw pan fod ymwneud â dynion a gwragedd hefyd wrth gwrs ynglyn â iachawdwriaeth, mae'r arglwydd Iesu Grist sydd yn symud gynta. Fe yw'r alffa yn yr ystyr hynny. Meddyliwch chi nawr am y wraig o Samaria. Mae sôn amdani yn y 4 bennod o Efengyl Ioan. Pwy ddechreuodd y gwaith yn ei hanes hi? Wel, yr arglwydd Iesu Grist, wrth gwrs. Cyn bod hi yn sôn dim byd am ddwfwr naturiol na dŵr ysbrydol, oedd yr arglwydd Iesu Grist, i ni'n darllen amdano fe, oedd yn rhaid iddo fe fyned trwy Samaria. Hynny yw, oedd yna hen fwriadau yn dod o dragwyddoldeb. Mae eisiau ni fynd ôl i dragwyddoldeb, draw mi welaf ryfeddodau, dyfnion bethau 3 yn 1, cyn bod Eden ardd na chodwm, grasol fwriad Duw at ddyn. Yr alffa, yr arglwydd Iesu Grist, a'r bwriadau grasol yma. Ac hynny yn ei yrru fe wedyn wrth gwrs i dramwyo trwy Samaria, achos fanna oedd y wraig yma. Ac mae e'n ymwneud â hi, ac fe wrth gwrs sydd yn dechrau creu syched ynddi am y dŵr bywiol. Sut mae'n gwneud hynny? Wel, mae e'n sôn am ei methiant hi, yn dyw e. Mae e'n sôn am y ffaith fod hi'n byw gyda dyn o ddim yn ŵr iddi. Hynny yw, mae e'n dangos i methiant hi yn wyneb y ddeddf. Mae e'n cymwyso un o'r deddfe iddi, yn dyw e. Ac mae hi yn dechrau dod i weld trwy hynny nag yw pethau ddim yn iawn gyda hi. Ac fel hyn mae'r arglwydd Iesu Grist yn dechrau'r gwaith yn ei bywyd hi. Mae e'n dweud wedyn wrthi wrth gwrs, ar ôl iddi hi ofyn iddo fe ynglyn â ble ni fod i addoli, fe fan hyn y mynydd Gerizim neu yn Jerusalem. Ac mae e'n dweud, wel, nid mater o ddaearyddiaeth yw i o gwbl. Ac yn y cyd-destun yna, mae'r geiriau yn dod ganson ni ar y dechrau yn yr intrada. Dyfod y mae yr awr ac yn awr y mae pan addolo gwir addolwyr y tad mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Nid mater o ddaearyddiaeth, mynydd, y mynydd hwn neu'r mynydd arall. Ac felly mae hi'n dod i weld bod hi ddim wedi bod yn addoli o gwbl mewn gwirionedd. Ffurfiol yw'r cwbl wedi bod. Mae'r cyfan wedi bod yn allanol. Dyw e ddim wedi bod yn addoliad gwirioneddol o gwbl. A'r arglwydd Iesu Grist wedyn gyda'r wraig yma sydd yn datguddio ei hun iddi. Mae fe yw'r Meseia. Mae hi wedi dweud, wel, ni'n gwybod bod y Meseia yn dod. Fi yw'r Meseia, medd yr arglwydd Iesu Grist wrthi. Chi'n gweld, Iesu Grist sydd yn dechrau popeth yn y maes yma, fel ym mhob maes arall. Ac wedyn mae e'n omega hefyd, ac ni'n gallu gweld hyn yn hanes y wraig o Samaria hefyd yn dyn ni. Wedi dechrau'r gwaith, mae'r un sydd yn omega yn mynd i orffen y gwaith hefyd, yn dyw e. Dyw e ddim yn ei gadael hi. Mae e'n aros gyda hi, mae e'n gweinidogaethu iddi nes i bod hi yn drachdio dwfwr y bywyd, nes bod i syched hi yn cael i dorri. Ac wedyn mae hi'n mynd, chi'n cofio, ac mae'n tystiolaethu, mae'n mynd i Samaria, ac mae yna ffrwyth ryfeddol i'w thystiolaeth hi. Chi'n gweld mae'r arglwydd Iesu Grist yn gweld y pethau yna y diwedd o'r dechrau yn dywe. Mae gyda fwriadau sydd yn ymestyn ymlaen i dragwyddoldeb. Wel, nawr mae yna ddisgrifiad o'r arglwydd Iesu Grist a'i fwriadau fe ynglyn â yn cael ni i yfed yn llyfr y Salmau. Ac yn Salm 36
ac adnod 8, os allai ddod o hyd iddi yn gyflym, Psalm 36 ac adnod 8. Llawn ddigonir hwynt a braster dy di, ac afon hyfrydwch y diodi hwynt. Dyna oedd ei fwriadau tuag at y wraig yma, a dyma yw ei fwriadau hefyd pan bod e'n dechrau gwaith. Mae e'n golygu ein diodi ni, bod ni'n cael drachdio dwfwr y bywyd. Fe yw'r rhoddwr y dŵr. Ac wedyn, mae eisiau ni feddwl am y rhodd nesaf, a beth yw ystyr dŵr y bywyd? Darlun sydd gyda ni wrth gwrs fan hyn nawr, mae llyfr y datguddiad yn llawn symbolau, ac mae rhaid i dehongli nhw a'i deall nhw. Ac os feddyliwn ni am fywyd i ddechrau, beth yw bywyd? Bywyd ysbrydol. Wel, perthynas gyda Duw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Dyna yw bywyd ysbrydol. Ac i'r gwrthwyneb gallwn ni ddweud pan fod na farwolaeth ysbrydol yn teyrnasu, does na ddim perthynas gyda Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna esboniad gwych o hyn gyda'r arglwydd Iesu Grist yn ameg y mab Afradlon. Chi'n cofio fe'n dweud wrth y brawd hynna oedd yn cwyno bod y mab Afradlon yma wedi cael y fath groeso pan ddaeth e adre, ac mae'r tad yn dweud wrth y mab hynna, fy mab hwn, medde fe, am y mab Afradlon, oedd farw. Wel, oedd e ddim llythrenol wedi marw, oedd e. Ond yn y wlad bell, doedd na ddim cyfathrach rhyngtho fe a'i dad o gwbl. Doedd na ddim perthynas, oedd e. Doedd nhw'n yn siarad ei gilydd, doedd nhw'n rhannu dim byd gyda'i gilydd, a peth felly yw bod yn farw yn ysbrydol. Ac i'r gwrthwyneb wedyn, mae bywyd ysbrydol yn golygu fod yna berthynas. Bod ni yn fyw i'r person. Bod yna ymwneud rhyngtho ni a'r arglwydd Iesu Grist. I ni'n clywed i lais e. I ni'n siarad nôl ag e, yndyn ni. Dyna'r math beth sydd yn digwydd mewn perthynas. Ac felly, pan bod ni'n sôn am gael dŵr y bywyd ac yfed dŵr y bywyd, i ni'n sôn am ddod i berthynas gyda'r arglwydd Iesu Grist. A phan bydd hynny'n digwydd, mae iachawdwriaeth yn dod i ni. Iachawdwriaeth oddi wrth rai pethau, ac iachawdwriaeth ar gyfer pethau eraill. Mae Gadsby'n dweud yn Saesneg yn diwe, yn sôn am rai o'r pethau ni'n cael yn hachub oddi wrthyn nhw, neu rhagddyn nhw. He saves from death, destruction, and despair, ymhlith pethau eraill. Ac uffern, ac ar gyfer beth, i beth, mae iachawdwriaeth. Wel, ar gyfer y berthynas yma, ar gyfer undeb â Christ ac ar gyfer cymundeb gydag e. Hefyd, ar gyfer y nefoedd, ar gyfer y bywyd newydd. Ac felly mae dŵr y bywyd yn golygu perthynas, mae yn golygu iachawdwriaeth, mae'n golygu bod danfendydd, mae yn golygu derbyn yr ysbryd glân hefyd. Chi'n cofio'r arglwydd Iesu Grist ar ddydd mawr yr hwyl yn sefyll ac yn gweud, os syched ar neb, deied ata fi ac yfed, medde fe. Mae'n esboniad wedyn yn dilyn bod e'n siarad am yr ysbryd glân, y bydde pob un sydd yn credu yn ei dderbyn. Ac chi'n bod, mae hyn yn rhan o ddwfwr y bywyd yn dweud yn bod ni'n cael yr ysbryd glân i fyw o'n mewn ni, i gynnal y bywyd ysbrydol o'n mewn ni. Chi'n bod, mae angen dŵr naturiol yn dos ei gynnal bywyd. Llwn ni fod am fwyd am ychydig hiriach na llwn ni fod heb ddŵr. Mae rhaid i ni gael dŵr. Yr ysbryd glân sydd yn cynnal bywyd Duw yn yr enaid.
ac yn adfywio ni. Mae hyn yn wir, yn dywe, yn yr hanes ni bob un, chi'n bod, i ni wedi profi filodd o weithiau yn dyn ni waith yr ysbryd glân yn bywhau ni chydig, yn dod â rhyw wirionedd, rhyw olwg ar yr arglwydd Iesu Grist i ni. Gobeithio bod ni wrth ganu'r emynau diwetha yma nawr yn enwedig fe roed arno bwys a iogrwydd. Ysbryd glân yn cymryd hwnna ac yn cynnesu'n calonau bach ni. Pwys na allai ddal modd i, chi'n weid mawr yn diwe, a dwi'n teimlo hwnna, chi'n modd, allan ni byth dala pwysau fy mhechod fy hun. Yn amhosib, se pwysau mhechod i yn yngwasgu lawr i uffern. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi cymryd pwys a iogrwydd, pwys na allai ddal. Modd un gwirioneddau fel yna. Mae'r ysbryd glân yn ei cymryd nhw ac yn cynnesu ac yn cadw bywyd Duw yn fyw yn yr enaid, yn diwe. I ni'n cael yn adnewyddu. Mae bywyd Duw yn yr enaid yn cael ei adnewyddu o ddydd i ddydd, yn diwe. Medde'r gair. Mae'r dyn oddi allan yn dirywio, ond mae yna rhywbeth yn mynd mlaen yn hynnydi, ni trwy'r amser, yn dos e. Ac yn hynny o beth, i chi'n gweld y tebygrwydd i ffynon, ynddi chi. Nid dŵr statig yw ffynon, efe. Nid dŵr stagnant yw ffynon, fountain felly. Mae fountain, mae yn codi lan i'r awyr. Mae'r beth byw yn ddo fe, mae bywyd Duw yn yr enaid. Felly, chi'n bod, mae yna rhywbeth yn mynd mlaen, yn dos e, yn yr enaid. Mae rhyw addewid yn dod. Mae yna rhyw transaction rhyngon ni a'r holl allwiog i ni'n ymateb i ni'n dweud rhywbeth yn ôl wrth yr arglwydd Iesu Grist. Diolch neu wy'n dygaru di, neu rhywbeth tebyg, chi'n bod. Wel, dyma'r dwfwr y bywyd. Dyma fe. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn addo i roi e. Rhodd yw'r dŵr yma. Mae'n dweud rhywbeth wrthon ni felly. Am gymeriad yr arglwydd Iesu Grist, mae rhoddwr yw e bod yn caru rhoi. Chi'n modd, dyw pawb ddim yn caru rhoi ydyn nhw, lle bod ni fel yna ambell waith. Ac ni'n dweud yn Saesneg, such and such a person isn't a giving person. Allwn ni ddweud am yr arglwydd Iesu Grist yn sicr i fod e. Bod e'n caru rhoi. A mae yna waniaeth y byd yn yr ysgrythyr yn cael ei dynnu rhwng rhoi a phopeth sydd ddim yn rhoi. Sydd ddim yn cael ei gyfri yn rhoi. Chi'n cofio'r apostol Paul, mae'n sôn am etholedigaeth, ac mae'n dweud, os di Duw wedi'n dewis ni, meddwl fe, rodd yw e. Etholedigaeth gras yw e. Ac mae'n ymelaethu dipyn bach ar hwnna. Ac mae'n dweud i bob pwrpas, mae gyda chi ras, Duw yn rhoi, yn rhad ac am ddim, ac wedyn mae gyda chi waith a chyflog ar y llaw arall. Chalk and cheese, meddwl yr apostol. Fedrwch chi'n cymysgu nhw. Mae gras yn ras, a mae gwaith a chyflog yn gyflog. Ond, chi'n bod, i ni'n cael trafferth fawr iawn i werthfawrogi hyn, yn sicr cyn bod ni'n dod i'r bywyd. Spurgeon eto yn dweud hanes am athro'n ysgol Sul am hwnni, bod e'n stori wir, ac oedd dosbarth o fechgyn o foes gyda'r athro yma. Ac oedd eisiau dysgu nhw ynglyn â gras, chi'n gweld. Ac oedd watch gyda ge yn ei boced air. A dyma fe'n tynnu'r watch yma allan ac yn dweud wrth y bechgyn, dwi eisiau rhoi'r rhodd i chi, dwi eisiau rhoi'r watch yma. Ac oedd yna 6 neu 7 o'n nhw yno. So mae fe'n estyn y watch i'r un cynta. A hwnnw'n dweud, wel, dwi'n mynd bod wir. Ac oedd e'n dechrau meddwl nawr, wrth gwrs, yn un ar ffaith bod e ddim wedi heiddi'r rhodd yma o gwbl. Oedd e'n meddwl wedyn, falle dyle fe drio heiddi cael y rhodd yma. Oedd e'n pislon i ben, wel, be na i ennill
y watch yma ac yn y blaen, ond dyma'r athro'n symud ymlaen at yr ail. A'r un peth yn digwydd eto, oedd hwnnw methu credu bod y dyn o ddifri am ei roi iddo fe. Mewn gwirionedd o ddifri eisiau roi e. Oedd e ddim yn derbyn wedyn. A dyma fe yn mynd trwy'r rhes i gyd ag at yr ola un, a dyma hwnnw'n estyn ei law allan ac yn ei gymryd e. A'r 5 neu 6 arall, o'n nhw'n ddig. Am bod hwn wedi gael e, ac wedi gymryd e, a nhwythau ddim, a nhw'n gweld pa mor ffôl o'n nhw. Ac i ni'n cael trafferth yn dyn ni, cyn yn bod ni'n dod i gymryd y dŵr yma, i syniad amdano fe i fod e'n rhodd ac i fod e'n gwbl rhad, fod e wedi costi wrth gwrs i'r Arglwydd Iesu Grist i brynu a chawdwriaeth i ni, ond i fod e'n rhad i ni, ond mai e. There's no strings attached fel petai. Iesu Grist yn sicr ddim yn disgwyl i ni i'w ennill e nag i'w heiddi fe mewn unrhyw ffordd yn y byd. Mae e'n realistig, mae e'n gwybod na fedrwn ni ddim wneud hynny o gwbl. Ond chi'n mae'r teimladau yma'n gallu parhau gyda ni. Hyd yn oed ar ôl i ni ddod i'r bywyd, mae gen ni berthynas trwy briodas. Mae yn ei 80au ac mae'r meddygon wedi gweud wrtho fe, mae dim ond rhyw flwyddyn fydd gyda ge i fyw. Ac mae wedi bod yn was ffyddlon i'r Arglwydd yn weinidog, ac wedi bod yn genhadwr yn Ethiopia, ac fe gyson ni neges oddi wrtho fe, ac oedd yr adnod yma ar ei feddwl for me to live is Christ, to die is gain. Ac mae'n dweud yn sicr, for me to die will be gain, meddwl fe, but I can't say that I have lived for Christ. Be sydd eisiau yna fe yw cael ei atgoffa eto, mae o ras mae'r cyfan yn dweud. Oedd yr apostol Paul, chi'n bod, ddim wedi cael bywyd tragwyddol ar yr amod bydde fe'n byw i Grist, oedd e. Nid felly mae'n digwydd o gwbl, gyfeillion. Chi'n bod, mae'n beth da bod cydwybod gyda ni. Mae'n beth da bod ni'n dyner ac yn realistig ac yn dweud, wel, mae rhaid i fi ddweud nawr yn onest am llaw ar ynghalon, dwi ddim wedi byw fel y dylswn ni i'r Arglwydd Iesu Grist. Ond dwi'n yn amod. Rhodd yw rhodd. Ac mae'n cael ei roi yn rhad ac am ddim yr iachawdwriaeth fawr yma yn yr Arglwydd Iesu Grist. Nawr, tedwch i ni gael dod at y trydydd peth yn sionc. Y sawl sy'n derbyn nawr, ac sylwch chi ar y geiriad sydd gyda ni fan hyn, i'r hwn sydd sychedig y rhoddaf o ffynon dwfwr y bywyd yn rhad, i'r hwn sydd sychedig. Sylwch ar y geiriad, nid dweud fe all pawb gael hwn, mae hwnna'n ei gyffredinol. Ond mae fel petai un person gan yr Arglwydd Iesu Grist mewn golwg fan hyn, yr hwn. Ac wrth gwrs mae'r sawl sydd yn wir sychedig yn gweld ei hunan fan'na wastod. Fi di'r hwn. Fi di'r hwn. Syched. Fel llwaith, i ni'n bryn o ddŵr, ddim wedi bod yn yfed digon. Mae hyn yn wir, mae'n debyg gyda bobl sydd yn heneiddio. Yn bryn o ddŵr, dehydrated, ond ddim yn teimlo bod eisiau yfed arnyn nhw. Allwn ni ddweud yn sicr fel hyn bod y ddynoliaeth i gyd mewn angen mawr iawn am gael ei disychedu. Ond pawb ddim yn teimlo'r angen ydyn nhw. Dyn ni ddim yn teimlo'r angen yn naturiol. Mae rhaid creu ymdeimlad o angen yno ni. A dyna nath yr Arglwydd Iesu Grist gyda'r wraig o Samaria trwy dynnu sylw hi bod y dyn oedd hi'n byw gyda ddim yn ŵr iddi. Hynny yw, mae'n dod â hi wyneb yn wyneb fel wedys i a'i methiant. Ac mae e'n creu syched yn ddi.
Mae e'n sôn am addoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Be mae hynny'n gwneud iddi? Wel, mae eisiau fod yn peri iddi feddwl, wel, dwi ddim wedi dechrau eto. Mae nghrefydd i wedi bod yn ffurfiol a dwi wedi bod yn poeni am pina'r mynydd hwn er mynydd arall, ond dwi ddim wedi bod yn wir addolwr y tad eriod. Chi'n bod, wrth feddwl nôl am y mywyd i ac meddwl nôl am ddechrau yn y mywyd i, o'n i'n gapelwr ac yn grefyddol ar un ystyr, grefyddol iawn hefyd, yn yr ystyr bod fi'n mynd 3 gwaith y sul ac yn y blaen. Oedden ni ddim yn beth anghyffredin o gwbl, ond do'n i ddim wedi addoli Duw eriod mewn gwirionedd, mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Mae'r syched, mae'n gorfod cael ei greu yn e. Wyliwch am enghreifftiau eraill, yr ceidwad y carchar yn Philippi. Oedd job bach neis iawn gyda gi, oedd byd bach neis iawn gyda gen, oedd civil servant oedd e, chi'n gweld? Oedd e'n rhifeiniwr job gyda ge, gofalu am y carchar, pensiwn falle, ar y ffordd, am hwn i, dwi'n yn gwybod. Bywyd teuluol, digon dedwydd, dim byd lot yn digwydd, incwm bach neis ac yn y blaen, ac nawr mae eisiau creu syched yn hwn yn oes e. Be sy'n digwydd? Dau argryn. Ac wedyn rhywbeth arall. Mae e'n clywed y ddau yma, mae wedi dod yn y carchar nesaf i mewn, yn canu emynau. Yn canu mawl. Dyw e ddim wedi clywed y fath beth eriod o'r blaen, ydyw e. Dyw e ddim wedi dod i gyswllt mwy na thebyg gyda Christnogion fel hyn o'r blaen, chi'n bod? Ac yn lle bod nhw'n cwyno ac yn gweiddi ganol nos, gadewch ni mas o'r lle yma, ddylen ni ddim fod yma ac yn y blaen. Maen nhw moli Dyw, ac mae Dyw wedi dod yn agos, chi'n bod? Ac mae'r hen fywyd esmwyth, y bywyd fel na oedd gan y ceidwad yma, mae'n cael ei dorri fyny, dyw e. A mae syched yn cael ei greu ynddo fe. Meddyliwch wedyn am Nicodemus. Beth nath hwn yn y ddigon sychedig i ddod at yr arglwydd Iesu Grist liw nos ac ynten Pharisead? Wel, dwi'n mynd dweud lot i ddechrau dyw e wrth yr arglwydd Iesu Grist, ond mae'n dweud hyn, Rabbi, ni a wyddom mae dysgawdwr wyt ti wedi dod oddi wrth Dduw. Nawr te, reading between the lines fan hyn. Llwn ni weld bod hwn wedi dod yn anfodlon falle, oedd e'n Pharisead, a rheini, cofiwch, ddim yn dysgu fel yr arglwydd Iesu Grist, megis un ag awdurdod ganddo fe. Ac falle bod y dyn yma mwy na thebyg i fod e wedi dechrau teimlo i anwybodaeth, achos oedd e yn anwybodus trian yn dod e. Oedd e'n gwybod dim byd am waith yr Ysbryd Glân. A Iesu Grist yn gofod esbonio iddo fe mewn darlun yno, mae'r gwynt yn chwythu lle mynnodd i eglywu ei sŵnef, ni wyddos di bale mae'n myned nac i bale mae'n myned nac o ble y daeth. Felly mae pob un ar aned o'r ysbryd. Mae'n gofod i ddysgu fe, ynddo e. Ac oedd y dyn yma wedi dechrau dod i deimlo i anwybodaeth. A chi'n bod, wrth edrych nôl eto, bod fi'n mynd i'r capel, 2 gwaith ar y sul, o'n i'n gwybod dim byd yn ysbrydol. Gwybod dim byd. Dau rhywun wedi dod i fi ar y spot pan o'n i'n 19 mlwydd oed ac wedi dweud wrtho i, nawr Dafydd Morris, wyt ti'n mynd i'r capel 2 gwaith y sul. Beth yw Cristnogaeth? Dyn ni'n gwybod. Se rhywun wedi gofyn i fi, beth yw'r ffordd i'r nefoedd? Dyn ni'n gwybod. Bydde ddim syniad y fi. Mae Dyw yn ymwneud â bobl felly ambell waith, ynddo e? Yn dod â bobl wyneb yn wyneb â'i diffygion yn sicr, i anwybodaeth falle. Yn sicr bod nhw ddim wedi bleso fe, wedi torri'r ddeddf. Dyna fel mae syched yn cael ei greu. Ac mewn rhyw fodd neu gilydd, ffrindiau, os ydy Dyw yn cynhyrchu'r syched yna,
mi fydd y syched yn cael ei dorri yn y diwedd hefyd. Mi fydd yr arglwydd yn gwneud yn siŵr bod ni'n cael drachtio o ddwfwr y bywyd, a hynny yn rhad. Mwyn ei enw. Amen. Yni gan ni orffen 471, 471. Mae'r ail bennill yn darllen, mi glywais lais yr Iesu'n dweud, mae gen i fi'n ddi drai y dyfroedd byw, sychedig un o'i hyfed byw ag ai, at Iesu deithim, yfais i o'r afon fywiol gref, fe dorwyd syched fe naid oll, a byw wyf yn ddo ef. 470. Arglwydd da, ti yw'r hwn sydd yn creu syched, a ti yw'r hwn sydd yn diwallu'r syched hefyd. Ac yn ni yn gofyn i ti o Dduw, y byddwn ni'n gweld hyn yn digwydd o flaen yn llyged yn y dyddiau yma. Byddwn ni'n gweld y syched yn cael ei greu a'r syched yn cael ei ddiwallu. Gyn ni'n gofyn i ti nawr y bydd gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân yn aros gyda ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.